Ya, ini iring-iringan dari panitia lomba burung terkuku yang akan melepaskan burung terkuku dalam lomba Piala Raja 2019. Ya, majalah burungpas.com mewartakan ini merupakan agenda pelepasan burung terkuku dalam rangka BCup 2019 22 September 2019. Itu kinje, siap? Siap. Satu. Sing sekadap. Majalah burung. Satu, Satu. 2, 3. Kita berikan aplaus. Terima kasih Ya, kepada nih. para tamu undangan untuk dipersilakan duduk kembali.